Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ko e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, ka mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Folofola heni kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau fakamanatu, mo ʻetau manatua Semi Pulevai Kanongataʻa, māhina manako pē pekia ni, 415 hili, 415 hili. ʻOku maamaʻanga koe Sīsū ē. ʻIo. Sīsū ē. ʻE ongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia. Maama pē ka taʻi ai Sīsū ē. ʻOku mālohinga koe Sīsū ē. ʻE mālohinga Sīsū ē. ʻOku ʻe kāpui au he tau heli lo i au. Hao pē ka taʻi ai. Lata pē ka taʻi ai Sīsū ē. Fotufotu ʻaki au ʻi he houa ko eni. ʻIo. Tuʻu laumālie, tuʻu ʻo ʻikai ha ilifia. ʻIo. ʻOku ne ohi au ke u lau koe ko ʻemau tamai ia. Koeʻuhi ka mau hanga hake kotoa, kotoa pē he pongipongi ko eni ʻo pehē: ʻE Tamai, ʻApā Tamai ē. ʻIo. Tala ʻe he ʻenau lau ʻa e ʻAfiona. Tau fakaʻatā mo fakahā ʻe natula ʻa e ngāue ʻaho 65. Ko e ʻaho ko ē ʻoku nau fanafana meʻa ki he ʻaho ko ē. Pea ko e pō ko ē ʻoku talatalanoa ki he pō ko ē. Ka ko hono fakaofo, ka ko hono misiteli, ko koe tokotaha pē ʻoku ke ʻafioʻi. ʻOku ʻikai fai ʻaki ha leʻo. Ka ʻoku fai ʻaki e ivi mo e mafai, ʻo kouna, hangē ko ia naʻa ke folofola, tuku ke u ʻalu. He ko ʻeku ʻalu, kae hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻisa e Laumālie Taukapo. Ke hoko ia ko homou feʻao. Laumālie ia te ne ʻomi e nonga ke mau ʻinasi ai he pongipongi ko ē. Ko e Laumālie pē ʻoku ne fakalaolao ʻa natula, hangē ko e ʻaho kuo mau fotuaki. Hono ʻikai masani e ʻaho ko eni, mau ofo hake, mamata atu, hopo mai hono laʻā. ʻOku ne teke atu e fakapoʻuli naʻa mau fononga mai ai. Ka ʻoku māʻili, angiiki, angiangi kelesi pē ʻa hono ʻea. Ka ʻoku fakataulama ia he pongipongi ko eni. Taau pē mo kimautolu ke mau lea ʻo pehē hono kotoa pē. Fakafetaʻi, tā ko e ʻEiki pē ʻoku ne fai hono taulama ʻemau moʻui he ʻaho pea mo e pō. Mālō muʻa hoʻo fakalaumālie ʻapi mo loto fale ia he pongipongi ko ē. Ko e ʻaho naʻe puli. Naʻe ʻunga kiate kimautolu e faʻahinga ʻo e tangata. Hoʻataʻina ia ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. ʻE meʻa heni ʻa te kau maʻa houʻeiki. Meʻa heni ʻa e taʻahine fahu ʻisa. Ko e taha ʻi fakafofonga mei he puleʻanga ʻoku ne tataki e leipa ʻa e fonua ni mau fōtua ai. ʻOku ʻi heni e kau ʻatoa pehē kia Pasonasi kae siʻi ʻumaʻā ʻa Mafi Tohosoku, Talihau mo e fale ʻa matāpule. Heni e tangataʻeiki faifekau mo haʻa faifekau. Heni ʻa e ongo sētuata mo e siasi, kau mai kaungālotu mo e kaungāmeʻa hono kotoa pē. ʻE ʻoku toki fakamulituku ʻa e meʻa heni ʻa siʻi uitou ʻa Pisila. ʻA e ngaahi siʻi mo e toenga siʻi fānau tangata faifekau, mo e fānau hono kotoa pē, ʻisa mo e fanga mokopuna. Pea mau heni ai ke mau fai ha fakaʻapaʻapa fakaʻosi. ʻI he toka ʻi homau lotolotonga, nofo vao kanamataʻa. Ko e tamai ʻofeina. Ko e tamai lavameʻa. Ko e tamai naʻe ʻofa ki siʻono uaifi kau maʻa e fānau mo e fāmili. Moʻoni pē hoʻo folofola, mau mamata ʻanepō. Ke fonu ʻa e falelotu ni pea tuʻu mai e fanga mokopuna ʻo nau fai e hiva. Tau hā pē ʻa e kau hono fua. Mau fakamālō atu. ʻE mau tui ko e ʻaho ko eni, kuo mau lōnuku heni, kuo mau ongoʻi ʻemau ʻofa. Ongoʻi ʻemau fie tokoni. Meʻa ko ē ʻoku mau kole atu. ʻIkai ke mau toe lava mautolu fai haʻamau tokoni. Hūfanga atu e fakatapu ke pehē ke mau tokoni ange ha meʻatokoni. Tokoni ange ha koloa. Ko e siliva pea mo e koula. ʻIkai ke hano ʻaonga ʻo ne ka nofo vao he ʻaho ko ē. Meʻa ʻoku mau ʻi heni ai, tuku ke tangataʻeiki faifekau pule. ʻE ongo sētuata mo e tokoni ke mau fai. Nofonofo ʻaki ʻa e folofola manako mo e folofola naʻe uhuʻi he tokotaha ko eni. Pea ʻoku mau tui ko e koloa ia. Nofo mo siʻi uitou kau maʻa e fānau hono kotoa pē. Nofo feʻofoʻofani, nau nofo melino. Nau hoko atu e fatongia hono kotoa pē. Ka tuku ā. Kapau kuo mole e pou tuliki e fale, ʻe toe pē ʻAfiona ko e maka lauikuonga ia. Ka tuku ā, mau lotu atu. Tāpuaki mai e taʻahine fahu, taʻahine fahu fonga fale ʻa e tui, fiefia e fāmili ni, kuo tuku e fatongia ki he puleʻanga ke ne meʻa mai. ʻE ʻoua ʻe maʻu, mau hifo pē he ʻaho ni. ʻO tangutu pē ke fakamahino. Ko e Hanga ia ʻo tala, ʻEiki ke ʻolovasa muʻa ke ʻapaʻapa. ʻE fai ʻa e fakataumafa ʻa e lotu, mau fakafetaʻi ʻi he houa ko eni. ʻOtua, mau fakamolemole atu he ʻAfiona, ʻa e hili, ʻo mai ifi, ʻa e fatongia kotoa pē fakakakato ʻi he siasi he ʻaho ni. Tautefito ki hano malangaʻi ho folofola, ʻEiki, mau lotu atu. Hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ē naʻa mau kole. Nofoʻia pea nofo fale ʻiate kimautolu hono, ʻOtua, hangē ko e hifo ki he ʻuluaki ʻo e kau ako ʻi he fale ʻi loki ʻo ʻolunga. Mau tui ko e meʻa te mau ongoʻi he ʻaho ko eni, mau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Nonga mo fiemālie ke nofo ʻi he siʻi fāmili hono kotoa pē. Ki hano kolōlia. ʻInasa ʻe kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua. ʻOtua, ko ʻemau lotu ia. Fakamolemole, taki ʻa e ngāue ʻoku mau hanga ki ai he ʻaho ko eni. Holo, tau e ngalo kole, kae tā mo kini. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ʻi he 90 ʻo e ngaahi Saame. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi laumata mo televave, efiafi tuʻusi ki he pō, pea maeʻa. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāufuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He ko e pale ʻo ʻemau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi ʻemau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo ʻemau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna, ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa? Pea ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo hoʻo ngeia. Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava fiefia ʻi hoʻo ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivai ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangai ai mo e kovi. Ko e hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau hono langilangi? ʻIo, kiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e kiʻi kau hiva fakatau hiva, fakamālō.